Dearbh meas an libh Gaeilge is mise an mó chathach agus ha míad na Harnéis an sá I gimmert Minecraft mar is gná. Agus iné do fi sé I gceist gom ma cheach go Gaeilge ach do hepar mar well dúis do furas bás agus an san ní raibh iardan fáil in éannáid. So an jobh ham chun ma cheach go Gaeilge agus ham chun iardan a bhaint le cúnamh dé, so sé sin a bheith dhéanamh gom in jobh. So go bhfuilim se chun na strátéise a dhearrú mar do bhí san uamh iné agus do bhí na héan rodán, do bhí skeleton zone, do bhí zombie zone agus do bhí creeper zone agus do bhí sé anna Jan séir a chu fad in ódíirih. So ham chun dóil agus strip mining a dhéanamh socha mar deir sin gombeach sé ní bhailte dom a bheith strip mine áil agus sé bhein ón me éan a bhaint na huamhnas. Right, ha éan a gom an sa agus lepis ón chumá. Ní bhein ón an lepis a bhaint fel láthir mar bhfuil an picóid seo ró lag ach ham ón an éan a bhaint so ham anna hásta leis sin mar a sé bhuaim a go déan. An lí smó éan an sa líide. Is go súil bhfuil lins náamh nó dódégan an sa ach féach ha glós go deanna ach níl fón ormsa básáil a ríis mar jaall an glóscuid so ham chum seo a bhlocáil. So ní leach toirte a bhain fácha gom. So begur na nacht is tócha ach chum sásta leis an méad éan atá a gom sa so líad bhein ón picóid nó a chrathú leis sin. So ha míad na Harnéis an sa ag go baile ach ha cótóirí ann. Fads ha an éan chuirteach gom in san aon an son. Ham chun seanna chuil an le a scríomh. So ha níl sí gan locht reanathe a gom agus cad é sin mar cheannachil ná fuil se go hálan. Snás chutha gomsa mar le sí agus mar sin stoch bhfuil déire takeil le mar cheall sa bhaile seo. Do héann se lom ach ha fón ormsa a bheith lonathe an ggósta. Mar is tócha go míon na cainteóirí gháileanna he fad an ggósta bhfuil na léhananta sa líad so begurm áit hochrú chun ma cheach a Gaeilge an ggósta so sé sin atá bhuaim an is. Tu chachas an chud ama im bhád le áit nó chun cheach a Gaeilge agus cábhfuilim se ríis an sa bheanna. Tu chachas an méid sin ama agus ham Harnéis sa bheanna ach fós ham chun áit níos fearr a ránú stócha mar ha se go hainis. Stócha bhfuil áit ránathe gom an sa a bheith dúnach don deach mar bhfuil féach ha na capúil hail an son ha na charrachacha an son agus ha míidne an meice leis an ggósta so sé han lán sa leis an áit seo ach níos begur ma cheach a Gaeilge. Ham chun teach tradiisiúnta a Gaeilge ach dúis begur an áiteach lena chun an teach a Gaeilge mar ha spás bhuaim. Níl mór an spás bhuaim ach fós begur an áit a hochrú dúis so ham chun sin a dhéanamh. Chun neart spás gom an sa chun an teach a Gaeilge ach fidír níl mór an ach fnaí gom an chuir. So chuir tús leis ach sé begur dul mína dóireach do rí tócha chun níos mó ach fnaí a áil ach sin mar a bhíonn sé. Seo hiad na planana atá a gom so beag tí heomar a gom. Tá sé anna bheog ach níl mór an bhuaim in ódíirih. So begur na fallaí a Gaeilge agus an díon
agus bed thurnéis. Cé go bhfuil an teach seo an bheog ar fad, há doras gom an sa agus doras eile gom an seo, agus há cúis le sin. Abúid do meach an chuir teacht an tro seo bheith an doras sa an úsáide gom, agus do meach an chuir teacht an tro seo bheith an doras seo an úsáide gom, so há sé anna imúil ar fad ná fuil. Right. Tá míad na thurnéis agus há roint ibre dianta gom. So, seo an teach, há sé beag ach is leir son, agus níl an taobh stig dianta gom go fóil ná bach le seo an enchur. Ach feach ná fuil raiach bra álan a gling don bhairge há sé go híomh na fad ná fuil. Ach sé há manna hásta leis an méad atá dianta gom go dtí seo, ach níl seo an méid éireann atá fág go gin há sé goilg. So begarum níos mó sin a bhealú is dócha, ach líad há teach a gin. So há mu sprach na buinte amach a gomint nó díirih do bhí a dúis bhfuil do bhí orm an áit seo ranú agus há sé ranthe gom áit álan atá ann. Agus níos do bhí sé gceist gom mi cheach a thógáil agus sé há sé tócha gom. Ham héis drodaí gin tiile chuil am heach níos súil go bhfuil aion nó rodaí gin fás na fálaí. Stócha go bhfuil na héanrod a bhí bhuaim buinteach go níos ach begarum tús a chuir leis an déobh stig den deach an don gead lá eile. Ach ham anhás a fad leis an deach ag an buinte seo riannos. Mar sin is dóchúil déire taca leis an bhí seán seo gur maithe goibh ar fad as an decíocht a thug go bhír dom sa chéadaí seán agus thásúil gom go bhfuil nó bhír teithnimh as an bhí seán seo chomá. Slán libh.